Ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм цӕттӕдзинады фӕдыл ахуырадон методикон ӕмбырд ацыд Цӕгат Ирыстоны. Архайдтой дзы профилон министрадты ӕмӕ уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Сарӕзтой йӕ видеобастдзинадӕй спайдагӕнгӕйӕ. Ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой, куыд ахсджиаг у бахъуаджы рӕстӕг адӕмӕн афойнадыл баххуыс кӕнын, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры ӕмӕ ӕрдзон бӕллӕхты та фӕстиуджытыл бакусын. Оперативон уавӕр ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнын у специалистты сӕйраг хӕстӕй иу. Уый хынцгӕйӕ арӕзт цӕуынц аварион службӕты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Специалисттӕ ӕрдзырдтой, ӕртыккӕгӕм июны Цӕгат Ирыстоны кӕцыдӕр районты ӕрдзон фыдбылызтӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Уый аххосӕй адӕмы исбонад ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ хъыгдӕрд баййӕфтой. Министрады кусджытӕ ӕрцыдысты хатдзӕгмӕ, ӕмгуыстады аиппытӕ кӕй уыд, ӕмгуыстады аиппытӕ кӕй уыд, уымӕ. Уый хынцгӕйӕ ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой ӕвӕстиатон фӕткы домӕнтӕ. Ахӕм цаутӕ цӕмӕй мауал ӕрцӕуой, уый тыххӕй баныхас кодтой ирвӕзынгӕнджытӕн уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ аразын.